Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mechanic Technician Repair. Mi nombre es Noel Matute. Me dedico a lo que es diésel y gasolina, lo que es la parte técnica, la parte mecánica, diagnóstico, eléctrico, troubleshooting. No importa si es gasolina o es diésel. En lo que es el diésel trabajo lo que es heavy duty y medium truck. Bueno, aquí estoy con el 2020, el 2020 que le había comentado del Mi-Fire cilindro número 4. Mi-Fire cilindro número 4, ¿ok? Les dije pues que si podía y tenía la oportunidad, les iba a mostrar paso a paso. Esta es la tercera parte porque ya está montado el motor, ¿verdad? Como pueden ver, ahorita les voy a mostrar el motor nuevo. Aquí está instalado, ¿verdad? Está todo. Está listo todo, ya le hice el flash. Se le tiene que hacer el flash al coolant system porque el motor viene completamente seco. Estos motores ya vienen con el aceite, ya el dealer le pone su aceite, su filtro. Ya no tiene que echarle aceite uno, ¿verdad? Y así viene ya. Ok, entonces bueno, aquí estoy ya adentro del vehículo. Pueden ver, ¿verdad? Ahorita estoy apenas lo estoy terminando, ¿verdad? Apenas lo estoy terminando. Ustedes se recuerdan que el cilindro que fallaba era el 4. Tenemos el 1, tenemos el 2, el 3 y el 4, ¿cierto? Bueno, en el nombre sea de Dios, esperemos que todo salga bien. Ahorita lo voy a encender el motor. Como pueden ver, el motor ya está encendido. Se oye excelente. Sí, es tuani, como decimos los nicaragüenses, tuani, papá. Motor del dealer. Este motor, mi patrón lo agarró en el dealer, ¿verdad? De la Ford, todo original de la Ford, ¿verdad? Voy a enseñarles lo que es aquí en el tablero, en el dashboard. No hay chequeño prendido, ¿verdad? Absolutamente nada. Todo está excelente en este momento. Este motor, este troque, no lo he ido a manejar todavía. Apenas lo estoy prendiendo. Como pueden ver, la temperatura está abajo, está frío. Ahí está la temperatura. Estos vehículos son de FedEx, ¿verdad? Ahí está. ¿Ves? Ahí tengo otro al lado. Y después le digo que le estoy haciendo ese otro. Y tengo otro allá afuera, ¿verdad? Bueno, ahorita continuamos. Bueno, como pueden ver, aquí está la información. No sé si se acuerdan. Es el 7.3, es el 2B, que es 2 veces, ¿verdad? El motor 2020, ¿verdad? Para empezar voy a hacerle un test para ver cómo están trabajando los cilindros. Rápidamente se oye que el motor está trabajando bien en este momento. Voy a hacer el Power Balance Test para que miremos cómo está trabajando, ¿verdad? Como les digo, lo acaba de prender y está excelente. No hay ningún problema. Anteriormente fallaba el cilindro número 4. ¿Ves? Como apenas lo acaba de prender, entonces pues lógico, ¿verdad? Tiene que asentarse todo, anillos, pistones, metales de biela, metales bancados, los sensores, hay que hacerle un relín a todos los sensores, etcétera. Todavía no lo estoy detallando poco a poco porque estoy bien ocupado, ¿verdad? Pero el motor se oye de maravilla. El motor se oye tuani, miren. Es de maravilla. Ahí está. Ahí está. Gracias a Dios. Hasta ahorita está bien. Bendito sea Dios. Siempre le doy las gracias a Dios por mi sabiduría,
por la fuerza que me da. Saludos a todos los suscriptores por apoyarme en mi canal. Se los agradezco mucho. Todos los que están suscritos a mi canal y los que no están suscritos, pues suscríbanse. Aquí vamos a aprender un poco de todo, ¿verdad? Y estoy para ayudarles en lo que yo pueda, ¿verdad? En lo que esté a mi alcance. Estoy compartiendo este conocimiento con ustedes, ¿verdad? Para que me regalen un like, comenten si hay comentarios, suscríbanse, ¿verdad? Ya está, listo. El motor está excelente trabajando. Siempre me gusta hacer este otro test. Este otro test está excelente. No hay ningún problema, ¿verdad? Hasta ahorita no hay ningún problema. Lo único que me queda ya es detallarlo, irlo a manejar y a ver qué pasa. ¿Ves? Ahí está. Se oye muy bien, la verdad, el motor. Es una belleza, ¿verdad? Ok, entonces aquí pues este arroz ya se coció, ¿verdad? Y espero que les haya gustado este video y que les haya servido de algo mi conocimiento, pues, ¿verdad? Mi experiencia, ¿verdad? Voy a apagarlo. Espero que les haya servido, como les digo, de algo, que mi video les ayude un poco. No soy Master Technician Ford, no, yo trabajo diferentes marcas, pero la mayoría de veces, la mayoría, el 99% casi vienen puro Ford aquí, puro Ford. Pero no me considero especialista en Ford. Como les digo, trabajo en diesel, no importa el tipo de la marca de Ford que sea. Si es en diesel, el 6.0, el 6.4, el 6.7, el 7.3, que ese ya es más viejito, el 7.3, ¿verdad? No importa la marca que sea, yo trabajo en diferentes marcas, ¿verdad? Un poquito de todo, gracias a Dios, un poquito de todo. Bueno, bendito sea Dios, ya terminé este trabajo, ahora voy con otro trabajo, que ya lo estoy empezando, ¿verdad? Bendito sea Dios, tengo bastante trabajo. Bueno, saludos aquí de California, Noel Matute, mecánico Technician Repair. Gracias por ver mi video, por suscribirse a mi canal y hasta la próxima.